Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di CCTV HOREG Jember. Kali ini saya berkesempatan di anniversary-nya Kopi AJ 5 tahun. Ada Punel audio dengan windu production dulu. Ini masing-masing memakai 6 subwoofer. Untuk windu memakai bak turbonya loaded dan low-nya memakai bak ramayana dulu. Untuk mid-nya ada batuk dan ini memakai bak paratel. Untuk powernya windu memakai 4 power full juta pasti. Oke, kita lihat untuk Punel audio. Ya, sekali lagi kepada anggota Kopi AJ, baik itu dari tamu, dimohon segera duduk karena acara akan segera dimulai. Sekali lagi kepada anggota anniversary Kopi AJ yang ke-5 tahun, diharap duduk di tempat yang sudah disediakan karena acara akan segera dimulai. Untuk kelistrikan ada di belakang dulu. Oke, kita simak untuk cek soundnya di sini dulu. Oke, jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe di CCTV HOREG Jember. Karena subscribe itu gratis dulu. Kita lihat aksesorisnya. Dan ini untuk perangkat aksesorisnya windu production full jika pasti dulu 200 bela mana plat ya. Ini memakai jika pasti JD42 equalizer menggunakan BB. Kita lihat untuk punya audio memakai TV manajemen Behringer. Untuk vokal memakai Alexis. Kebetulan kita simak videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Production by Punel Audio Jember. Welcome to
dan rangka di anniversary Kopi AJ yang ke-5 tahun. This is performs Windu Production, White Punel Audio Jember. Welcome, Cucu. Spesial Kopi. Kurang. Hah? Yang kurang nanti. Iya, YouTuber udah joget yo. Ayo satu kali lagi yuk. Ya itulah tadi spesial perform daripada Punel Audio dan juga Windu Production. Selamat datang untuk Mas Rino selaku dari owner Sriwijaya Production by Jember. Ya, untuk acara selanjutnya yaitu hiburan yang mana akan dibawakan langsung oleh artisnya Sam Audio Music Production. Tarik sih. Yuk, ya. Telepon dari nyonya yang nomor 3 itu. What you know about rolling down in the What you know about rolling down? Selanjutnya dari Windu Production, monggo. Gendong Cak Windu. Itu, monggo Cak Windu. Ayo.
Sejatinya saja cari lawan sana. This is special performance windu Texas support JK Austin remix by Jember remix Jati gunung sejatinya saja cari lawan sana. This is special performance windu Texas support JK Austin remix by Jember remix.
Ya, terima kasih kepada